Ashlyn. Ashlyn. Yung whistle mo. Alam. Ayan o. Mga pituhin yan, may ano yan. Hindi nga. May gas yan. Sabiwan. Sabiwan yung whistle ni Papa. Ay, whistle. Ay. Ano to? Tanggalin mo nga to. Tanggalin mo nga to. Ba't nandyan sa baywang mo yan? Ha? Ba't sa baywang mo yan? Where's the duck? Malab. Malab. Oh, where's the zebra? Where's the zebra, anak? Zebra nga. Turo mo zebra, dali. Ashlyn. What is that? What is that, lab? Huh? Where's the zebra? Wow, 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 wow. Wow, zebra! Where's the umbrella? Umbrella. Where's the umbrella? Umbrella. Look, where's the umbrella? Umbrella, my love. Where's the umbrella? Umbrella. Where? Where's the umbrella? Your payong. Your umbrella. Di mo nakita? Umbrella. What is that? Where's the umbrella? Oh, what is this? Umbrella. Oh, where's the apple? Where's the apple? May I see where's the apple? Apa. Apple. Apple. Turo mga apple na, nak. Apa. Open. Ba't open? Open. Open. What is that? What is that? Ha? Oh, saan ka pupunta? Bye. So, way. Ashlyn. Ashlyn. Come here. What is that? Hoy. What is that? Hoy. Ashlyn. Come here. What's that, nak? Ha? My love. What's that? Ha? May I see? Ashlyn. Kanino yan? Kanino yan? Papa? Come here. Meow. Oh, what's that? What is that? Papa yan? Papa. Oh, gamit ni Papa yan? Oh. Tingin? Oh. Oh. Halika na, halika na. Halika na, Ash. Halika na. Anong gagawin? Apa. Opa. Sige, open mo na. And then, anong ginagawa mo dyan, Ash? Ha? Oh, suot mo na. Oh, dirty yan shoes mo, lalab. Opo. Oh, dali, suot mo, my love, dito, oh. Oh. Halika na. Ayusin mo. Ayusin mo, suot mo dito, my love ko. Yan. Wow naman ka. Ang galing naman ang mahal ko. Oh, shush. Oh, shush. Isa pa. Oh, yan. Suot mo yan. Ah, wawa naman mahal ko. Runong na talaga siya. Ha? Dirty. Dirty. Kayo ni Toys? Ha? Teddy bear? Laro kayo. Dali. Woo! Bati-bati. Bati-bati sila ni Toys. Bati kayo ni Toys. Wow! Galing-galing naman ang mahal ko. Ang galing-galing naman yan. Ang galing-galing-galing. Si Mama. Lablab Mama to. Lablab Mama. Sobrang lablab Mama. Ashlyn! Ano yung ginagawa mo, Ashlyn? Ha? Ano yan? Ha, bulaga. Peekaboo daw, peekaboo. Wag yan, wag yan. Ano yan? Ano yan? Ano yan nga? Ashlyn, ano yan? No, balik mo yan. Gagalit si Mama. Oh, balik mo. Yan, balik mo ha. Huwag pakialaman yan. Oh, at that. Up, up. Tumba. Oh, may sasabihin si Mama sa'yo. Hoy, Ashlyn Lab. Oh, Ashlyn Lab. Ashlyn Lab. Ashlyn Lab. Ashlyn Lab. May sasabihin si Mama. May sasabihin. Oh.
Tuwang-tuwa siya dyan, Papa. Oh, ah. Ano yan? Ano yan? Tumutunog? Oh, isa pa nga. Isa pa nga. Isa pa. Oh, no yan. No, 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 no. No, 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 no. Oh, yan, yan. Dumi yan, madumi yan, ha? Not. My love. No yan. Ha? Ginagawa ng mahal ko? Ha? Ha? Ashlyn. Ashlyn. Ha? Ay, lalala, kawawa naman yan. Nasira na yan, lalab. Ang galing, very good. Ano, ilagay niya dito. Oh, again. Again. Wow, very good. Oh, another one. Oh, dali. Oh, dali. Oh, lagay mo, lalab. Oh, gi. Very good. Yay, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands na. Dali na. Tuwang-tuwa siya, Papa. Oh. Wow, very good. Oh, lagay niya yan. Oh, dali, lagay mo na. Dito, dali. Oh, dali, lagay mo. Oh, ayusin mo. Bilis. Oh, ayusin mo, ganyan. Yan! Yay! Clap your hands! Clap. Clap. Oh. Tuwang-tuwa. Happy birthday, my love. My love. Happy birthday. Love you. Oh, sige. Ay, very good. Oh, sige. Hello po sa inyong lahat. Hi. Hello. My name is Ashlyn. Hello. Hi nga. Hi, ikaw. Hi ka muna. Si hi ate, oh. Hi ate. Hoy, Ashlyn. My love. Hi. Very good, ah. Hello. Hi ate. Hello. Hi po. Very good. Very good, ah. Hi. Hello everyone. Dali nga, ulitin mo nga. Hello everyone. Ay, pagod na siya. Tanggalin na. Di mo yan marinig pag tinanggal mo yan. Popo. Where's your popo? Where? Baho? Baho? Popo? Baho? Ashlyn. Oh. Yan, hugas na your puwit. Yun na. Hugas your puwit na, anak. Sige na. No ka dyan. Hugas your puwit, Ashlyn. Hugas your puwit. Yan na, hugas your puwit. Haki na.
Ashlyn, hugas your puwit na. Ano? Baho. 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 Halika na. Hugas na your puwit. Hugas your puwit na, As. As. Ha? Hugas your puwit na, As. Halika na. Halika na, my love. Hugas na your puwit. Halika na, oh. Yaks. Baho. Yan na, hugasan natin puwit mo. Bakit? Hugas na nga puwit eh. Yaks. Mabaho si Ashlyn. Yaks.